sef i'r Merlod Cymreig Deip cob. Dyna i chi'n gweld yn y pellter, ag adran i ebolion blwydd oed fan hyn gyda'r Deip cob. Neu'r adran ec. Adran ec, dyna ni. Mae'r Brydiau Cymreig wedi rhannu mewn i 4 adran, ond yn ogystal mae gyda chi'r rhanfryd hefyd. Adran A yw'r lleia, adran D yw'r mwyaf, popeth sydd rhwngddyn nhw wedyn, mae'r maint rhwng y ddau. Rhyw 30 wedi cofrestru nôl y mis Ebrill ar gyfer y gystadleuaeth hon i'r Merlod Cymreig Deip cob. 16 wedi dod yma ar fore di Mawrth. Felly rhyw hanner. Ychydig dros hanner. Y beirniad, Mr Robert Howard, mi weles i Robert bore yma, wedes i, wyt ti'n dod am frecwas gyda fi? A wedodd e, o na, dwi'n methu bita dim byd, dwi'n rhy nerfus, wedodd e. Felly, mi oedd Rob yma am 7 bore yma, heb bita dim byd. Ie, mae rai ni gofio hefyd, mae'n siŵr i ni wastad yn meddwl mai yr heini sydd yn dangos a'r heini sydd wedi bod yn paratoi'r cyffyle sydd yn dioddio'r nerfe, ond mae rhaid meddwl, mae gan y beirniad, sawl beirniad o fewn y cylch yn edrych arno fe hefyd yn dos. Mae hynny'n hollol wir, ond Rob Howard yn hen law wrth gwrs. Rob Howard yn dod o Loegr, o Bucks, ond wedi bod yn magu ers rhyw 26 o flynyddau. Ond i ddileit yw'r adran ec. Mae wedi cadw adran A a D yn ogystal, ond yr adran ec yw i ddileitau'n bersonol. Mae gyffyle wedi cael cryn lwyddiant eleni. Mae'n diosgu het, a mae'r wobr gyntaf. Dwi'n gwybod mae Ryan Wilson sy'n dal y ceffyl yn gyntaf, ond o bosib gewn ni'r rhif yn y man. Ond yn sicr, Ryan Wilson ydy hwn o ochrau Pontyclun ger Caerdydd. Y dangosydd. Y dangosydd. Felly, Anthony MacDonald, dwi'n meddwl, troed y mynydd Trouble ydy'r ebol blwydd yn gyntaf. Felly yn rhan ddeheuol y prif gylch, i ni'n gweld gwobrwyo ar hyn o bryd i adran y Merlod Cymreig Deip cob i'r ebolion blwydd, a mae'r wobr gynta Owen wedi mynd i. Troed y mynydd Trouble, eiddo Anthony MacDonald o dde Cymru, heb bod ymhell o Gaerdydd. Ond yn ebol prydferth iawn, mae'n goeswyn hefyd, a'i fam e wedyn, troed y mynydd Tentrus a'r tad Moorcroft Master Tom. Oeddech chi'n gallu gweld sut mae'r beirniad wedi mynd am troed y mynydd Trouble? Dyma teip y beirniad. Mi o'n i'n gofyn Robert bwr, mae beth mae'n chwilio. Mae'n chwilio am rhywbeth gyda'r y gwddwg hynod hir, rhywbeth sydd yn denu liged ato fe'n syth. A dwi'n gallu gweld, mae hwn yn brydferth iawn, a dwi'n gallu gweld bod yna tipyn o ansawdd iddo fe hefyd. Mae'n chwilio am rhywbeth llawer o ansawdd. Be dwi'n feddwl wrth hynny ydy bod y llygad yn fawr, bod y ffroenau yn fawr. Felly gweld bod y talcen yn llydan, a mae'r llygau, maen nhw fel gwydyr yn dyn nhw, maen nhw'n disgleirio. Odyn. Fel y ti'n sôn Owen, yn y sioe frenhinol, maen nhw chwilio am berffeithrwydd bron. Mae hynny'n hollol wir, ie. Ond Ryan Wilson ydy hwn yn dangos troed y mynydd Trouble. A Ryan Wilson yn rhoi tipyn o sioe gyda troed y mynydd Trouble fyna i'r brif eisteddle fan hyn yn y brif gylch. Y ddau, law yn llaw, mor hapus a'i gilydd. Yn wir.